Үтүө күнүнэн асчыттар биэрии көрөөччүлэрэ! Бүгүҥҥү ыалдьытым аймахтара, доҕотторо үтүө күнүнэн! Бүгүҥҥү ыалдьытым Саха Республикатын Ил Дарханын саҥалыы менеджмент үрдүкү оскуолатын преподавателэ Василий Кривошапкин. Үтүө күнүнэн, Вася. Үтүө күнүнэн. Хайа настроение хандаҕай? Настроением үчүгэй. Үчүгэй. Чоҕуна бүгүн тугас тыырбытын миэхэ сырдат эрэ. Бүгүн бастаан буоллаҕына биһиги бу туох күөрчэх оҥоруохпут. Күөрчэх? Ол кэнниттэн салаат оҥоруохпут помидорунан, куруссаннан, суобалаах, суобаннан туох блюдо оҥоруохпут. Сөп. Чэ, саҕалыахха тугу тугу көмөлөһөбүнүй? Аан бастаан бу клубникабытын бэлэмниэххэ наада. Биһи манан сироп оҥоруохтаахпыт уонна сорох клубникатын хаалларан маны туохпутугар күөрчэхпитигэр киэргэл оҥоруохпут. Ээ, сөп. Бу клубника бу туохтар эмиэ меренге? Меренге бар уонна бу буоллаҕына туох цветной минньигэс ананастан оҥоһуллубут. Ээ, сухофрукт. Сухофрукт. Аа, сөп. Итини барытын биһи көрчөхпүтэр туһанабыт. Көрчөхпүтэр туһанахпыт, киргитэргэ. Чэ, бу мантыкабын хайдах аҕалыыбын? Бу манна бу ылан бу отун ылала быһаҕына маннык. Быһабын. Быһабыт, просто ылан быһан ууран, туора ууран кэбиһэбит. Бу маны кыралыыбын? Аҥардаан улахаттарын аҥардаан уонна хайаан уже быһан оҥорон биэриэххэ наада. Сироп оҥоробун диэтин дии? Маны сироп оҥоруохпут аһаа. Сөп. Отон үчүгэй кыра оҕустарын маннык аҥардарын бу үчүгэй баҕайы баар бу хоччото суох эбит. Көрөр маннык гынным дии бу. Түргэнник туох буолуо диэммин, оргуйуо диэммин. Түргэнник оргутуохха наада. Василий, мин тугу итих баарым дити оскуола диэн дии. Итиннэ буллаҕына киһи наһаа буккуллар эбит. Оскуола оҕолоро үөрэнэллэр дуу, устудьуоннар үөрэнэллэр дуу, ити эһиги тэрилтэҕитигэр? Ити биһи тэрилтэбит үрдүкү оскуола диэн, һэ? Үрдүкү оскуола диэн. Үрдүкү оскуола диэн, ол аата биһи буоллаҕына бу үрдүк үөрэхтээх, үрдүк үөрэххэ үөрэммит дьоннору бэлэмниибит. Уже үлэлээх, үлэлии сылдьар дьоннору. Ээ, идэлээх дьоннору. Үкс чуолаан буоллаҕына ити государственнай муниципальнай службалаахтары үөрэнэллэр. Ээ. Онно араас улуустартан барытыттан кэлэллэр. Дьоннук оҕолор иҥин үөрэммэттэр, эдэр ыччаттар иҥин буолбатах студеннар иҥин бэлэмнээбэппит биһиги. Ээ, номнуо идэлэрин ылбыт дьоннор диye. Көрөр бу, мантыкабын ыллым уонна бу көстүрүүлэбитигэр угабыт. Куттум. Көстүрүүлэбитигэр угаммыт. Өссө өссө эбии хайыахпыт. Ото бу киэргэтэрбэр хаалларабын диэбитин бу үс эрэ штука хаалла дии. Бу манна бааллар дии. Ээ бааллар да. Бэйэм кута иликпит. Ээ сөп. Төрүт омантыкабытыгар уулубут дуу, хайыыбыт дуу? Э маны араас саахар кутабыт. Бу киэргэл киэннэрми. Бу бу киэргэл. Барытын быһан бэлэмнээн кэбиһиэххэ араас диэммин этэ. Оттон эмиэ туох бөх таһаара сылдьыбат курдук кэлин. Аа, сөп. Онтон ити үөрэххэ үөрэххэ эт. Итиннэ хайдах үөрэнэллэрий? Хаччы төлөөн үөрэнэбин дуу, эбэтэр хайдах эрэ туттарсыахтаахпын дуу? Биһиэхэ буоллаҕына сылга иккитэ набор буолар. Туох биир сыллаах курс туох переподготовка диэн, ону холбуохха эрэ уже. Итиннэри наһаа тиибото оҥортук. Бары эмне буһарар курдук. Улахан уокка турарабын дуу, кыра дуу? Наһаа улахан ботах, наһаа күүстээх ботах. Бары эмне буһарар курдук. Спокойно бэйэтин маннык туран эрэ хайыаҕа. Аны буккуйабыт. Да биһиэхэ туохтар билигин набор буола турар. Юриспруденция диэн программалаахпыт биир сыллаах, 500 чаастаах, онно бу тохсунньу ыйтан уже бэлэмнээһин саҕаланыаҕа. Тохсунньу ыйтан? Аха. Онно? Онно, онно уже биир сылы быһа бу декабрьлы үөрэниллэр. Онтон буоллаҕына государственное муниципальное управление диэн специальность бар. Ол онно буоллаҕына туохтан хаҕалыыллар. Кулун тутартан уже үөрэх саҕаланар, онно билигин докумуон хомуйса сылдьабыт сөп. Төлөбүрэ буоллаҕына государственнай программа бар бу кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ развитие кадрового потенциала диэн онно олоҕуран холобура бу госорганнар уонна муниципальнай чолоон госорганнар бэйэлэрин бу сотрудниктарын бэлэмнээһиннэригэр онно туох финансирование көрүллэн холобура онно босхо үөрэнэллэр. Департамент кадровой политики бэйэтэ маннык туох заявка биэрэннэр ол нөҥүө ыытаннар биһи манна холобура төлөбүрүн уже программанан төлөнөр. Онтон боллоҕуна атыттарга Холобура бу манна үлэлээбэт госоргаҥҥа үлэлээбэт буоллаххына, эбэтэр оннук муниципальный органҥа үлэлиирик буоллаххына, холобура муниципалитеттарга эмиэ баар этэн онно туоҕунан уже уже төлөбүрдээх. Ото төлөбүрэ наһаа оннук ыарахан буолбатах, где-то төрдөн төрдөн 5000 курдук ортотунан. Ону бэйэҕит туоҕунан телефоммутунан эрийэн онно хайатаххытына уже хайыахтара. Туох үөрэҕэ диэн буолар? Мин онно бүтэрдэхпинэ хайыбыный? Туох ону бүтэрдэххинэ бу үөрэммит үөрэҕим туга биһи переподготовка диэн буолар. Холобура биһи арааһынай специальностаах дьоннор государственный уонна муниципальный службаҕа үлэлииллэр буоллаҕа диһэ. Холобура эм туох үөрэҕин артист дии. Ол артист үөрэхтээх буолан бараҥҥын холобура бу управлениеҕа государство министерство культуры холобура үлэҕэ бараары гынан дии службаҕа госслужбаҕа оччоҕуна ол министерствоҕа холобура холобура киирэр буоллаххына бэйэҥ били профильнай эмиэ специальностаахын культура өттүнэн уонна өссө государственный муниципальный служба диэн эмиэ үөрэхтээх буолуохтааххын. Ээ, чоҕуна мин бу үлэбэр театрга администратор буолуохпун баҕарар буоллахпына, гин эһиги үөрэххитигэр киирэн үөрэниэхтээхпин да? Ох, ити театр үлэтэ буолбатах, биһиэнэ государственная служба диэн. Э, департамеҥҥа ини. Департамеҥҥа киирэҕин. Культура департаменыгар иһин буолуохпун баҕарар буоллахпына да? Холобура улуустарга культура департаменнар диэн бааллар. Онно үлэлииллэр, биһибитэлэр үөрэнэ үөрэммит дьоннор элбэх киһи үөрэммитэ. Онтон бу холобура бэйэҥ культура тэрилтэтигэр холобура администратор, менеджер игин буолар буоллаххына ол управление сфере культуры, менеджмент сфере культуры диэн бар. Специальный үөрэх. Только биһиэхэ биһиэн үөрэппэппит. Сироп буолар дылы. Ото хаакырбыт уулунна ди. Эн бу хорҕотун кыччаппатаххын. Аны бу бэйэтэ манык сымныахтаах. Э, ото биһи тугунан эрэ Оччоҕуна туох жертен сиидэ бар да. Сиидэ. Сиидэ бар. Вот сиидэлэн кэбиһиэхпит ону. Бэйэтэ маннык туран хайыаҕа хамнабыса. Ону хаппах хаппаҕа Хаппаҕа бу бар? Хаппаҕынан хаппахтан кэбис. Сөп. Чэ, ол кэмҥэ Көрчөхпүтүн оҥоробут. Кырытык оргуйа турдун хэп ол кэмҥэ биһи көрчөхпүтүн оҥорон биһиэхпит уонна сойута таһаарыахпытын наада. Бу сироппут уже бэлэм буолла. Маны ламмыт билигин таһырдьа таһааран сойутан кэбиһиэх. Наһаа үчүгэй клубника это кэлэр. Уже баранье буолар сироп курдук. Онтон көрчөхпүтүгэр ону кутуохпут наһаа итиилии буолбакка. Ээ, ол иһин сойута таһаарабыт. Чэ биһиги сироппут сойо таҕыста, аны билигин биһиги көрчөхпүтүн. Сливканы омут кутабыт. Чөрүүн буолуохтаах. Ол сылыйан хаалбыт сливка уже хатаан маннык хайаабыт. Хата билигин биһиэхэ хахабыт сиригэр тымныы буолан холодильникка укпакка барытын таһырдьа таһаарабыт дии. Итиинэн эрэ буолбакка бүгүн тымныыны, итиини барытын туһанан ас астыахпыт буоллаҕа. Эн тугас нааны котлет, пельмень игин оҥостоҕун? Ол мин пельмень игин оҥостооччум суох. Туохта маҕаһыынтан ылабын, котлет игин оҥостубаппын. Фрикадельканнан игин холобура бэйэм оҥороммун. Астыырбын сөбүлүүбүн. Тымныыны тугунан туһанаҕын? Күҥҥэ да. Тымныыны. Тымныыны да. Билигин бэйэҥ эттим дии. Дьэ биһи барытын туһаныахтаахпыт. Тымныыга буоллаҕына бу күөччэх оҥорон баран ону мартышкалары тоҥорорго туһаныахпыт диибин. Онтон уонна туох оҥоробут? Ой, туу. Мин көмөлөһөбүн. Көмөлөс. Аалар мин ытыйыам эттэ. Дьэ Василий эн буоллаҕына бу үөрэххэ тугу биэрэҕиний? Тугу үөрэтэҕиний? Ото миэнэ бэйэм специальноһым буоллаҕына туох диэн. Үгүс менеджмент диэн, улаата салайыы үөрэхтээхпин. Үөрэхпинэн буоллаҕына туох менеджментини бүтэрбитим, онон ол специальностьпинэн үлэлии сылдьабын. Ол иһин ол үөрэхпэр үөрэтэбин. Бу салайыы үөрэҕин инновационный менеджмент диэҥҥэ үөрэммитим Саха государственный университетын иккитин чаһылаахха бүтэрэммин. Онно онтон ыла билигин да үлэлии сылдьабын. Бу преподаватель буолбутум 10 сыл буолла. Уонна государственное муниципальное управление диэн кафедраҕа Билигин бэйэм ыытар предметим элбэх. Холобура, туох диэн менеджмент диэн баар, управление менеджмент, управление персоналом диэн ыытабын, экономика для менеджеров диэн баар. Дьэ, күөрчэхпит бу табылынна. Үчүгэй. Үчүгэй? Үчүгэй. Чэ. Аны билигин манна туох кутабыт клубниканы. Кыртык кутан кэбиһиэххэ, ну буккуйуохпут ложканнан. Ээ, сөп. Тымы маннык астааччыбын бэйэм. Араас отону, тугу барытын дьэдьэн баар буола дьэдьэни, отон баар буола отону, клубника буола клубниканы, куйдубут клубниканы кытта барытын бииргэ. Аны уже Аны бу мантыкабытыгар ыламмыт. Биирдилээн маннык мартышка курдук урталаан иһит. Ээ, сөп. Онтон били буһарбыт сироппутун маннык үрдүнэн киэргэтэн биэриэхпит. Эбэтэр онно холобура хорохтор маннык сироптары маннык бу күөрчэххэ бииргэ буккуйаннар маннык өҥүн уларытан биэриэхтэрин сөп. Ким хайдах сөбүлүүрүнэн. Бу туох диэн ба меренге диэн баар. Эбэтэр безе. Ити безеннэн киэргэтэбит. Онно бу цуката диэн ити ананастан оҥороллор. Арааһын өҥнөөҕү фрукта. Онон эмиэ киэргэтиэххэ сөп. Орохтор буллаҕына бу меренгени ыланнар барытын манны буккуйан бараннар улахан маннык торт курдук эмиэ улахан мартышка оҥоруохтарын сөп. Ону холоро бу миискэ иһигэр бу маннык туох баар буолар. Бу маннык миискэ иһигэр бэйэтигэр барытын хайаан бараннар ону тоҥорон кэбиһэҕин. Оччоҕуна уп-улахан маннык туох буолар, мартышка буолар. Отон тугум хадайыбыный? Отону торт курдук быһа быһаҕын, быһаҕыны, эбэтэр ложканан киирэн маннык ойон тойон ылалаҕын сиэниэ. Отут тоҥон хаалбыт буоллаҕына ханса эрэ кыллыбын. Аа, да. Ону бүтүөр дылы уже хайыр буолла. Хата дьэрэкээн наһаа буолла дии. Потом аны ким хайдах отоннооҕунан, буспут отонунан, дьэдьэнинэн, тугунан, биһи туохпут клубникабыт ханна барда өссө хороҕото хаалбыта дии. Бартын куппутун дии. Маны өссө клубника хаалларан баран маны үрдүгэр эмиэ уурукка эбэтэ. Вот чэ бүттэ. Тыкабытын ылан туора ууран кэбиһиэххэ. Ой. Дьэ. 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 Бубаларынан. Тагын кыһыл дьүһүнэҕинэн сууракка. Мана мантыкабытын ылан тоҥора эһэбит. Ону аха тоҥорон кэбиһэбит. Эмиэ күүрэҕэ таһааран баран кэбиһэбит. Дьэрэкээн күөрчэхпит бэлэм буолла. Сироппут сойо турар. Дьэ уонна биһиги кыракый тохтобулга барабыт. Рекламабыт бүттэ. Онтон биһиги билигин икки аһылыкпытын тэҥинэн астыыбыт дии. Инник тэһэбэлэстибит. Эн билигин халаат оҥороҕун. Онтон миэхэ туох тиһадаани биэрдигини? Туох курса этин манна жарылыыбыт. Эһэп. Аха, уонна бу соус терияки, арыыбыт, кунжут, сөп, хөп, э, бу туох. Лук туохпут. Уонна бу уу уоргута уурабыт. Уоргута уурабыт. Бүгүн онно лапсабытын ыраас астаан кэбиһиэхпит, бара ууруохпут, ол буһа турдаҕына биһи салаат оҥоруохпут. Биир переһи ыламмын маннык холоро быһан баран хайыыбыт. Вася, эн буоллаҕын ити аны преподавателлэрин таһынан эн өссө үҥкүүлүүргүн сөбүлүүгүн дии. Кэпсээ эрэ, хас сааскыттан эн үҥкүүлээтигиний? Мин Хэттэ хаспыттан бу оскуолаҕа барыахпыттан ыла үҥкүүлүү сылдьабын. Билигин да үҥкүүлүүгүн? Билигин да үҥкүүлүү сылдьабын. Олору урут кыра эрдэхпиттэн онно үҥкүүгэ үөрэммит буолан оннук үҥкүүлүөхтээхпит эрэ диэн санаа баар этэ оттон оннук үөрэнэ хаалбыппын чэ оннук диэххэ сөп. Ол иһин үҥкүүлүүргэ наар үҥкүүннэн дьарыктана сылдьабын. Хаһан иллэҥ булаҥҥын чукурһуок курдук хайдаҕын да? Аха, мозаика диэн туох үҥкүү туоҕугар коллектива бар. Народный коллективка Михаил Истибиппит. Михаил Захарович Сивцев дьарыктыыр. Ол кулуупка сылдьабын. Ыраатта сылдьыбытым. Ол иннинэ Хамаҕаттаҕа оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан мин онно сылдьар Кини онно кырдык үлэлии сылдьаммын эмиэ ретро-данс диэн тэрийбиппит. Онно тэрийэн эмиэ онно үҥкүүлээбитим. Вот, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эмиэ почти первый класстан онуска дылы музыкальнай школаны үөрэммит курдук буолан тахсар буоллаҕа дии. Оннук буолан тахсар эбит. Биир сал биир тугу оннук быһан бараммыт барытын кутуохха кута эһэбит. Стакаҥҥа онтон барытын барытын маны блендердиэхпит. Эп. Ээ, теперь эскин блендердигин дии. Ээ, сөп. Барыта ону блендерден. Онтон эн бу билигин хоторутааҕыта бааспыт га буолбут үҥкүүлээ диэн проекка эмиэ кыттыбыт кыттыыны ыллым диэн кэпсээбитиҥ дии. Тэр кэпсээр антугаҕын хайдах ону тиийэн кэллигиниэн? Ким ыҥырданый? Онтон ким ыҥырбыта? НБК-ттан телефоннаатыбыт диэбиттэр, онто хэрэйбитим Изабелла Егорова ыҥырбыта диэммин. Бэйэтинтэн эмиэ эппитэ. Бу хаартысканан дьарыктанабын, онно сылдьаммын били элбэхтэ бииргэ Алиһин уже хас да сыл билсибит буоламмын онно хайатаҕын ону кэпсэтэбит, ону кэпсэтэ сылдьаммыт били урут үҥкүүнэн дьарыктаммытым иҥин диэн уже кэпсээбитим, ону ол ону эмиэ сэҥээрэн баран холобура бу бу сырыыга били үҥкүүлээ диэн проекка урут били тугунан дьарыктана сылдьыбыт үҥкүүнэн дьарыктана сылдьыбыт дьоннору ыҥыртыыбын диэбитэ. Онно миигин ол били кэпсээбиппин иһин ону билэн истэн хайаабыт Анаан минээн эйигин булан. Ону телефоннаан ыҥырбыта. Вот онно уже хас даҕаны дьоннор эдэр ыччаттар баҕата кэлэннэр ол быһыгар мин диэбит курдук ону телефоннаабыттарыгар тоҕо мин аккаастыы туруохпун эрэйэммин уже үбүлэстэҕим дии. Урут ити проект баар диэн били көрбүтүм. Оттон буолан ити ханнык күнүн күлээтигит этэ, индийскэй күнүн күлээтигит этэ дуо? Индийскэй күнүн күлээбиппин бастаан. Ким сыдьаайылын сыдьаайылын түбэспитим, онно били уже кэлээккин кытта бу партнергун ымын бэйэҥ талбаккын, уже сразу талан бэйэлэрэ анаан кэбиһэллэр диэбит курдук, ону мин сыдьаайаҕа түбэспитим. Ону кини били индийскэй восточный үҥкүүлэр били тренердэрэ буоллаҕа дии, ол иһин онно индийскэй ыламмыт үөрэтэммит аҕалаабыппыт. Онтон буоллаҕына иккис үҥкүүбүтүгэр туох этэ мексиканскай үҥкүү. Онтон үһүс үҥкүүбүтүгэр буоллаҕына били современный диэн үҥкүүнү хайаабыппыт, оҥорбуппут, үҥкүүлээбиппит. Онтон мин ити ыалдьан хааламмын хомойуох иһин били грипптааммын туоран хаалбытым. Температура ол күн били буолуохтаах күнүгэр били эрчиллэн эрчиллэн бараммын уже тиийбитим хасыныгар ыалдьаммын уже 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 ыалдьан тураммын бэйэм барбатаҕым диэбит курдук. Курусабыт сырдьыгынаан эрэр. Луктуу. Что? Так, ону буллаҕына биһи тугу ылабыт? Манна чеснок салааппытыгар эбиэхпитин наада. Свежай чеснок ыламмыт икки долька хап буолара буолуо. Көрдөххө барыта харах холооһунунан. Так, вот. Бу маны тууһаабаппыт диэбитиҥ, бу приправабытыгар барыта баар диэбитиҥ дии. Көрөр билигин кутуохпун хөп дуу? Бу өссө жарис буола иликки. Ити уута барыта хайыан наада. Бу Көтүөн наада. Көстүрүүлэлээх уже уу торгуйда. Чөккөртө коргуйа түстэ. Аны билигин Кыччатыах. уу угуохпутун наада манна. Лапшабыты. Баччыкый лапша хөп буолар буолуо. Аны иккис үлүһүйүҥ, хоббиҥ аны хаартыскаҕа түһэриэбит Ол туһунан хайдах хаартыскантан ол хаартыскаҕа түһэриэх баҕа санаа тиийэн кэллэ эйиэхэ? Оттон бастаан буоллаҕына холобура мин урут 10 9 2012 сыллаахха хайаабытым бастаан онтон саҕалаабытым. Дьиҥинэн мин буоллаҕына тугум бэйэм үөрэппит үөрэҕим дополнительное образование диэбит курдук бу киһи талаанын булан или профессиональнай ориентациятын иҥин компетенциятын иҥин сайыннарарга специальный үөрэхтээхпин. Ол иһин буллаҕына били оннон буллаҕына туохтар арааһынай били киһини диагностикалыыр иҥин методикалар бааллар. Ол олорунан били үөрэтэ сылдьаммын ары бэйэбин эмиэ хайаан көрдүм. Бирибэккэринэн көрдүм. Бирибэккэринэн көрдүм. Эп ити 12 сыллаахха быһалаата. Ону профориентацияҕа тугунан дьарыктаммыт иһин киһи диэн били ханаалаах буллаҕым дьону били фотограф диэн арай баар эбит. Эт ону бастаан били өйдөөн көрбөтөҕүм. Онтон эмиэ сылдьабын сылдьабын онтон эмиэ били ол кумааҕым отчуотум баар буолла. Уламмын ааҕабын онно фотограф диэн баар. Чалаарна диибин онтон эмиэ хас төһө эрэ бириэмэ ааһар. Эмиэ ону өйдөөн көрөбүн. Онтон дьэ санаан кэллим. Нет, маны буллаҕына билигин бу стаканы барытын блендердиэхпин наада. Блендердаатыбыт переспитин, Перец уонна чеснок. Бу оччоҕуна маннык соус курдук буолар. Хэп манан эрэ бүппэт. Холобура ыламмыт маннык хүөккүү түһэн бараммыт хайыбыт. Өссө тугу эбэн биэрэ. Бу биир чайный ложканан буллаҕына сахар. 2 ложка сахардыбыт. Хэп. Уонна биир чайный ложка туз кутабыт. Туох? Туз. Туз. Вот. Уонна эмиэ по вкусу диэххэ паприка кутабыт. Хөп, оччоҕуна били амтаны тупсаҕай буолар. Уонна ыламмыт. Барыта манна буккуйа, буккуйан бараммыт. Оттон миэхэ буоллаҕына бу маннык хадание биэрбитэ. Бу кууруссабыт буста. Онно буоллаҕына бу араас кыһыл уонна саһархай өҥнөөх перестэри уһун синньигэс гына быһаммыт кутабыт диэбитин дии. Помидор быһа тороммун чэ били хайдах фотограф буолбуппун кэмсим. Онтон били били ханаан кэлбитим туох оказывается били оҕо сылдьаммын папам эмиэ фотограф этэ. Ол кинини батыһа сылдьаммын наар фотографтаһар этим били оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан били карточка проявкалыыр этибит бииргэ. Ону ханаан кэллим. Оказывается, мин барытын билэр эбиппин диэммин. Ол иһин ити били профориентационный тест таһаарбыт эбит ону көрөн. Дьонну кынаммын, холобур били оҕо хааспын ханааммын, уонна били наар оҕо сылдьаммын наар тугунан фотоальбом боҕото баар дьиэбитигэр һэ. Паапабыт түһэрээр, өссө ийэм, убайым ийэ хаартысканан дьарыктанар эбиссеп, биһи холу түрүөхпүтүнүнэ уже хуох буолбут киһи, ол кини хаартыскалары боҕото бааллар этэ. Хеп ол альбомнарынан көрө-көрө били наар оонньуур этибит. Уонна били фотопленканнан ким ханнык фотопленкаҕа ханнык киһи баарын кытта били балтыбын кытта таайса оонньуур идэлээх эбиппит. Ону барытын ханаан кэлэммин дьэ дарыктаныах буоламмын ити ол хаҕана били телефонунан түһэрэ-түһэрэ социальнай ситимнэргэ угаттыыр этим. Ону буллаҕына ким? Ону били наар театрга сылдьааччыбын дии. Туоҕунан онно ким Тамара Бутова арай биирдэ көрөн тутан ылан баран наа били туохха көрдүм диир интернетинэн көрдүм үчүгэй баата кааскаҕа түһэрэр эбиккин диэтэ давай түһэрэн хаҕалаа диэн буолла оннук этии киллэрэн холобур ыламмын чэһэп диэммин ити театрга түһэрэн саҕалаабытым саха театрыгар Хата Тома эниэхэ бу хоббигын булан ылан бүтэһик этиитин туохтаабыт эбит Холобура уже били бэйэм дьарыктана сылдьаммын били туох эмит отдача баар дьоннор көрөллөр эбит диэн били интерес хайыр булламмын кини били холобура көрөн уже хайаан түһэр диэн уже били театрга театры сөбүлүүр буоламмын оннук холобура уже туохха диэн өссө биир помидор быһыахха Онно театрга уже түһэрэн били хаҕалаабытым. Докумуна спектакльлэри арааны туохтар. Ага. Вот вот примерно на глаз по вкусу. По вкусу. Бэйэм билэргинэн. Ага. Мин оннугу төһө болда боллун хин биир хөбүлээччибин минньигэс буолуон наада диэн. Эп. Так, бу маннык помидорбутун быһабыт. Уонна манна кыратык перец кутуохха. Бошкуннан. Эн дьон үксүлэриҥ били туох статичнай били туруору хаартыскалар буолбакка иэнэ барыта бу тыыннаах, бу хибилигин буола турар кэнсиэри түһэрэҕин, бу хаамаһа дьар дьоннору, спектакль буола турдаҕына түһэрэҕин ди. Он эн уратыҥ ол буоллаҕа ди. Ити репортажная съемка диэн буолар. Репортажная съемка диэн ди. Ходу фотографический жанрга киирдэххэ. Оннук уонна туох били сразу моменын хабан ылыахха наада онно. Оннук туохтаах бэйэтэ. Били онно били үҥкүүлүүр буоламмын, били аны үҥкүүнү өйүн сөбүлүүр буоламмын аны кими Мария Васильевна Сайдыкулованы көрсөммүн кэпсэтэммин били уруккаттан эмиэ билсэр этибит. Били на театр оперы балета били туох урут тоҕо сыллардаах онно били туох снимайдан кабинет снимайдааммыт онно били театрдары билэр буоламмын. Ол онтон ол культура үлэ хайдах наһаа сыһыаннааҕай диибинэ. Онно били Мария Васильевна билсиһэн ол хаҕаттан билэр буоламмын били балеты түһэрэн боруобалыыбын диэбитим. Ону оказывается били балет тигин барыта үҥкүүнү игин барытын түһэрэрбин хатыы хатанар этэ. Уже били моменнарын хабар буолан оннук үөрэнэ хаалбыт эбиппин. Вот. Де үҥкүүлүүр киһи били хатаан үҥкүүлүүр киһи били хаартыскаҕа үҥкүүнү хатаан түһэрэр быһылаах диэммин бэйэм били вывод оҥорбутум. Онук түмүккэ кэлбитим. Вот ол иһин онтон да билин театр национальный театр танцаны түһэрбити түһэрэбин Гулун ансамблы эти билигин театр коренных малочисленных народов севера буола сылдьаллар олору баран олор спектакльдарын иҥин түһэрэбин. Вот это үҥкүүһүт артистар, үҥкүүһүттэр иҥин сөбүлүүллэр. Наһаа маменын хабаҕан диэннэр ол иһин билин уже түһэрэ сылдьабын. Отон анаан минээн ким эрэ ыҥыран хаартыска түһэттэрэр дуу? Анаан минээн оттон дьоннор билдилээн бааллар. Оннук наһаа оннук били элбэхтик буолбатах. Вот, миигин баҕалаахтары түһэрээччибин. Диэбитин дии уонна киһи таптыыр буоллаҕына, хоббитын таптыыр буоллаҕына киниэхэ ол табыллар диэн. Аха. Ото хаартыска саамай главный секретин кытта биир биир секреттэн үллэстиэхпин баҕарабын. Холор эһиэхэ туһалаах буолу хаартысканы түһэрэр буоллаххытына били таптыыр туох эйгэҕитин ону түһэриэххит түһэрдэххитинэ ол табыллар эбит. Онтон холобур таптаабат сөбүлээбэт эйгэҕитин түһэрэ буоллаххыт төһө да түһэрбиккитин иһин син биир хатаммат холобур. Аны бу салааппытыгар туох зелень Зелень кутан биэрэбит. Кутан биэрэбит. Эл бу халаатыҥ номно бүттэ диэ. Бүтэ? Мен эмиэ бу бүттэ быһылаа билигин хомуйарым хаалла. Чаттан биһиги кыракый рекламаҕа тохтуубут. Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиим, үүт тураҥ, нуһараҥ сарсыарда Хомуспун сахалыы этитиим, сүүс араас куолаһы чугдарда. Эйиэхэ мин ырыа бэлэхтиим, маҥнайгы күммүтүн эргитэ, ол ааспыт сыллартан мичээрдиим, күн уурур ыллыгын сэгэтэ. Ой, браво! Дьахталлар эккин бутта. Хаҥа иттим ыллыргын. Оттон бэйэм ити кыралаан ыллааччыбын бэйэм уонна или наар ырыаһыттары мин эмиэ хаартыскаҕа түһэрэ музыканнар эмиэ хаартыскалыыр булан концерттарга онно били эмиэ фотограф эмиэ бэйэм түһэрэр дьону тугунан дьарыктаналларын билиэхтээх ону эмиэ хайда өйдүөхтээх диэн санааттан иһиттэн киирээри Оннук ис-иһиттэн киирээри били эмиэ ырыаннан Билээри, дьарыктаммытым кинилэргэ чугас буолаары. Кинилэргэ чугас буолаары. Олору оннук уже киһинихэ били любой артыыһын киһин даҕаны уже чугас буолан да биэрээйдиир игин буллаҕа диэһэ. Билигин били хаартыска үчүгэйдик хатаннын диэммин ол сыалтан хаҕалаан били пандемия кэмэ торуобуна. Онно ырыаҕа дьарыктаммытым. Онно мен ырыаҕа дьарыктаммытым. Ол иһин ити Бу биһиги хайыыбыт билигин бу сымыт үс сымыт хаарылаатыбыт. Ону ону кытта бу холобура специально маннык жарилаан баран бу лапсабытын, быһыммыты кытта холобура буккуйан кэбиһэбит. Оччоҕуна били тотоойу буолар диэммин. Туох кэнниттэн узуоламмыт барытын буккуйан тоххугабыт. Ити курсабытын кытта холбоон иһиэхпит. Это бу азиатскай кухня буоллаҕа дии холобура. Пан азиатскай диэн эмиэ оннук бэйэлэрэ традициялаахтар. Дьэ буккуй. Хада буккуйаан. Онно ламма барыта маннык. Ити буккуйун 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 кэбиһэбит. Давай көр, эн олата үҥкүүһүттэри хаартыскаҕа түһэриэххин баҕараҥҥын эн үҥкүүлээтиҥ. Аха, ырыаһыттары хаартыскаҕа түһэрэбин диэҥҥин эн ыллаатыҥ. Онтон аны бу театрга эн эмиэ хаартыскаҕа түһэрэ спектакльлэри. Аны эн театральныйган үөрэнним диэри. О театральныйга үөрэммэтэҕим. Зато буоллаҕына били тиэтэйбит диэҥҥэ спектакльга кыттыбытым, гастролга бараммыт. Аха, биирдэ Ефим Степановтан онно Зоя Багынананы кытта биир суохха спектакльга оонньоон турардаахпын. Уонна буоллаҕына били киинэҕэ уһуллубутум Дьулуур диэҥҥэ. Фотограф оруолун бэйэм оруолбун толорбутум. Ээ, кырдьык баарым дии. Вот оннук холобура диэхпин бэйэм үөрэммэтэҕим да буоллар оннук эмиэ кыралаан киирэн эпизодтарга хайаан иһэбин. Эн бу кунжуккун кутан эрэҕин Кунжуппутун маннык киэргэтэбит. Бу кунжуту эмиэ сиикэйдии кутуохха сөп. Кыратык жарилаан баран эмиэ кутуохха сөп. Та мин сиикэйдии Ким хайдах хөбүлүүрүнэн. Ким хайдах хөбүлүүрүнэн манна хайаатыбыт. Онтон ыламмыт билигин бу аспытын бартын тэриэккэҕэ улахан тэриэккэҕэ ылан уруохпут. Кырыһыабайдык диэн. Кырыһыабайдык. Дьэ, аспыт барыта бэлэм буолла. Билигин хаамай хөбүлүүр кэмигэр тиийэн кэлэбит. Аспытын тугу буһарбыппытын боруобалыыбыт. Дьэ, бары түттэн дэгиттэр киһибит Васябыт аны аһылыгын боруобалыыбыт. Чэ. Бастаан бу буһарбыт куурусабытын, лапсабытын уон боруобалыахха. Хөп, тэрэккэҕин чугаһа өссө. Түккү. Хөп болар да. Хөп болар. Уну буланы бэйэбэр. Бэйэбэр эмиэ ону. Бу манна сымыттаабыккын дьэн дириһэргээтим мин. Хаһан да суоба сымыттааҕын көрө иликпин. Син тириһэн тотоой эбит. Чэ. Драран драран. Чэ. Ити баарын чиилэ били эптерэҥҥин аһыы эбитти. Аһыыны хөбүлүүр дьоҥҥо. Бэйэм аһыыны хөбүлүүбүн ол иһин чиилилааччыбын. Кини инти маҕаһыыҥҥа арааһынай чиилини барытын ылыммын боруолаахчы. Төбө төбө. Төп аны халааппын. Бу немецкий салат. Немецкий? Немец табаарыстарым рецепт көрдөрбүттэрэ. Бу тоҕум хадара маринованный курдук амтаннаах эбит. Тохто маринада суох. Ини маринада суох этэ дии. Бу чеснога маннык биэрэр эбит. Уна бу кинза дии. Кинзала. Кинза буолбатах, петрушка дии. Да, петрушка да. Махандар туох хамай гынар көмөсө. Били грузинскай кухняға мен маннык аһылык бар били. Кемере диэн. Тымна укроп хайыкка, кинза дугулакка, петрушка да хайыкка. Лебертяха. Аны күөрчэхпит. Десертпыт билин таһарым. Да. Кэллэ. Көрүҥ эрэ бу маннык буолла. Бэртээхэй дьэ маны биирин бүм эрэ. Эрэ. Эрэ, бу маннык. Кимме биир уган. Уну ме холодильник уган кэбиһиэхпит. Ыалдьыттарбытыгар. Бортук. Бу өссө били барыанньа курдуктаатым сиропкун миэхэ сэбиэрий. Удугар өссө бу сиробунан таммалаттахха Өссө чэй буолар. Бу иһигэр клубникалааҕа отой ураты амтан биэрэр эбит. Хабайын барылыт күннэ. Ох, дьэ кутуннум. Чэй? Чэй. Дьэ, Василий, улахан махтал. Биэхэ кэлэн ас астаабыккар бу эн бу интириэһинэй мартышка, мартышка диэтин дии, күөрчэххин. Он дьэ бу соба, немецкэй халат. Помидордах. Помидордах халат. Үлэстибиккэр улахан махтал. Уонна дьэ көрөөччүлэргэ баҕа санааҥ. Түгэни туһаммын, нуаммын билэр дьоммор, аймахтарбар, урууларбар эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бииргэ үөрэммит табаарыстарбар, барыларыгар маннык курдук куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, бэйэҕит төбүлүүр дьарыккытынан дьарыктаныҥ, үөрэниҥ, үөрэхтээх буолуҥ, үҥкүүлээҥ, хаартыскаҕа түһэриҥ, ыллааҥ, театрга сылдьыҥ уонна бука барыгытыгар чэгиэн буолуҥ диэн баҕарабын. Ол курдук көрбүккүт иһин махтал. Махтал. Чонду күндү көрөөччүлэрбит, остуолгут куруук баай тот буоллун. Уонна баҕарыа этибит биһини кытта тэҥҥэ астаан уонна минньигэстик аһааҥ!